Dia im be ka de boro ngonna lole nyenna hinika tebeya di bana maduko hanuza dia tilasi tebeya midi semma den huro hanuzawo abansa makoy ka bana gina masayi ba borobiyani dim akpeko barao boro nwen lole barano nbun wenno wala pbedo loleno medega nba tebemdi bana deya tebemdi awen banawo abarano masa asuyinkate makpe kirinotawodo nunka nwo bana kankin kesori nyeri asikpene deya nbanaba sai magananna baturen alamariwo ka ahunu masa ka nbahinka gananna ka tebemdi banannan deya heka igonaken ibaseni nyeri bonan deya boro de ngona hanhan kambaka han bon kasemanna tebemdi wen alamari deya nnafumewo disi fumewo disi ka boro nbahinika huro ka han de safono de hefkangoba deya fume kagoro nyeno abarano kewo nwosu ba dala bana deya nyeno 133 afo nna anhinza nna anhinza wala nma huro bature nwa azansiwo ka gono kangoke youtube wala hekade kpeko barao hezayawo den huro akuna nbahinkabe isuyinika bonwi kanaki buro seka gi tagoka sintio bamenwo solu kabeka ngonnano hale bature handu gibiri handu takintem wen gibiri kokoro deya 30 avril de nnahinka banale wakatiri nwobeka han keniwo gono gobu gonu kaban kari nyeno nba dala taki bana warankabon.